Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху, вежарий, йижарий. ХӀокху беттан 5-чохь, 2022-чу шарахь, хаамийн гӀирсашкахь видеоролик билгалъелира. Закаев Ахьмадан хьалхарчу гӀоьнчас Султханов Ӏелам-Пашас Европехь Ӏаддолу нохчийн мухӀажирийн ассамблеян къанойн кхеташоне кабинет министров ЧРИ цӀарах кхайкхам беш. И бина кхайкхам цигахь дуьйна оцу аьлларш, уьш цхьа дуьтур ду вай, хӀунда аьлча хаамийн гӀирсашкахь уьш хаа йиш йолу дела. И кхайкхам бийцаре беш, 8-чу январехь, 2020-чу шарахь, нохчийн ассамблеян къанойн кхеташонан декъаша компьютеран гӀонца шайн гулам бира. Скайп-конференци эр ду-кх вай цунах. Кхеташонан декъашхойн гуламехь хьахийра къоман маршонна юкъаихкинчу нохчашлахь кхолладелла тобанаш а, цу тобанашна юкъахь болу цакхеташ тӀаьхьарчу хенахь кӀарглуш хилар а. Тобанашкара цхьаболу декъахой кхечарна лела, уьш кхиберш тишбан гӀертар емалдира кхеташонан декъашхоша шаьш дош олуш. Иза АллахӀа магийна а дац, вайн дайша доьналлехь а ца лерина. Иштта долчу цу хьоло маршоне ца туьйсу нохчийн йиш а йохийна, яхь йолу кӀенташ тахана а къоман маршоне латточу къийсаманна гӀело а йо оцу балха. Нохчийн къомехь тахана долу чолхечу хьолах ала а, дийца а дуккха а ду. Лакхахь аьллачух кхачо а, лахахь бовзийта лаьа къанойн кхеташоно хилла сацам. Хьалхарниг. Оцу Султханов Ӏелам-Пашас къанойн кхеташоне бина кхайкхам къобалбо кхеташонан декъашхоша. ШолгӀа. Маршоне сатуьйсучу нохчашка а, кхолладеллачу тобанашка а цхьаалле кхайкха а, долу хьал довзийта а 7-чу мартехь, 2020-чу шарахь, Европехь а, кхечанхьа а Ӏаддолчу нохчийн ассамблеян гулам бар Берлин шахьарахь. КхоалгӀа. Идигов Ахьяде, Закаев Ахьмаде, Саралепов Жалавде, Сулейманов Жамбулате, маршоне кхийдачу кхиболу вежаршка, йижаршка Берлин шахьарахь хин болчу гуламехь дакъалацаре кхойкху. БоьалгӀа сацам. Нохчийн ассамблеян гулам хуьлучу дийнахь 15 шо кхочу нохчийн пачхьалкхан президент Масхадов Аслан ямартлонца мостагӀчо вер, дӀакхалхар. Иза а кхиберш дагалоцуша, хьакъ долу гӀуллакхаш цу дийнахь уьш дагалоцуш дар. Иза боьалгӀа сацам бу. ПхоьалгӀа. Хин болчу ассамблеян гуламан кечамаш бан дӀа а ца тоьттуш, жигархойн тоба кхоллар, оргкомитет эр ду-кх вай. Иштта и пхи сацам тӀеийцар оха оцу къанойн кхеташонан гуламехь. Лакхахь билгалдинарш кхочушдан вайн ма-хаъара хьекъал а оьшу, тӀаккха аьтто а беза, накъосталла а оьшу. ТӀаккха сайна хетарехь, уггаре коьртаниг хӀинца олуш воллу со ала, таханлера де тӀекхаччалц, вежарий, йижарий, мостагӀо Расис нохчийн къоманна тӀехь лелийна къизаллаш а, вайн къомо лайнарш а тоьар дара, маршонна юхкина нохчий вовшашна къинтӀера бовла а, цхьаъ хила дӀахӀитта а. Вай цхьаъ хилча, атта хир дара ТӀебоьссина бала бух тоха, кхиамаш хир бара къам маршоне кхачо. Сийлахьчу АллахӀа ша реза волу барт бойла, маршоне а кхачадойла вонаш дайна жима нохчийн къам. Вежаршка а, йижаршка а дӀахоуьйту нохчийн ассамблеян гулам бан лерина йолу хан герга мел гӀертий, керланиг довзуьйтуш хаамаш бийриг хилар. Иштта доцца олуш, маршонна юкъаихкина нохчашлахь, тахана Даймахкара арабевлча, маршонна юкъаихкина нохчашлахь долуш долу хьал, иштта вай доьхна хьийзар, иза дагадовлуш къамелаш дира, тӀаккха массо а чохь волу декъашхо барт хила лууш вара, тӀаккха диканиг хила лууш вара. Оцу Веза хинна волчу Дала кхин цкъа а ша реза верг дан, ша реза воцург дита, хьекъал, собар, доьналла лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.